Ya mo mua ona mo moli nga nga o whaftai I le tua I le nei fo I tu la fiafi ia ua mwhai ona tātou o lia whaatasi I le mātango fio lona alofa, mātango fio lana tausinga, mātango fio lana leo leonga. Ia o whenga iai tātou I whiau mga ruenga o tiute mawhai vole nei asu. Ia vi ia le li, ma lo al ngā rua sa moa, ma lo fo I tautua, ma lo le wauna, I tofi ma tiute le nei asu. So fa man malo Yesu Keriso Nazareta o te whatalo fa mwhawhelo I atuai. I le sua o sunga I whawhenga inga ma o lantou whatua. Ia me se fo I le mamalu o si o tātou tunu. I nātou uma ua maua mai le tātou porklame nei. Ia whatalo whatu ia tu. Tau le manai o manama o ngā ruenga le nei o tau whawhonga mai ai. Ni fo I vaenga o le fiafi. Ia I lungo le tātou ala antape o na masani fo I o Global Kingdom TV channel. Ia I le au nanga lava nei ia o lo whapena wa tui tātou po kalame nei. Ma nai ole ma nawa o ngā ringa. Whais tātou te talo ia tātou atu I le nisi waena o tātou po kalame. Mātou vi ia oelo mātou tua I le nei tū la fiafi. Waftai le maftang lilo lo ngā pa ia. Ia lo e leo lo e pui pui lo e malutia le ia lo mātou ola. I fuafuanga tiute mawhaiva le nei yaso na I whanau ia o onga. Ta mapa ia e u ia ina whai ngofie le vavai, ia e olo o ia lava, ia le matui ma le maangawa me se fo I o mai le ia le fili, e tau mawhai e le peti le ola fatua tua o lau whanau. Ia olo lofa lea le ali ia o e taita ma ia ilo mātou ola, ia o mātou o lia manuia le nei fo I vaenga le asu. Ia momoli le nganga o le whaftai tele I lau fio o whamanuina lo suafa I le au noa. Ai tui natu ia te oe ta ma, ia le fatalonga fo I le porkalame mana ia le mana vo ngā luenga le nei tula fiafi talo le mana o lo ngā pa ia le ali ia fa u mai la o ona mai se fo I le watu ai o le upu I lunga o pe ngā lea ya no le mana le tua la o fionga pa ia o ia se tasi le ali ia o lo mana o mia le upu I wa te tonu le loto ia e ia lava se tasi wa mafua I o le mobori mai le upu e toi lu tau wai I mantou ma toi mati ai la mātou sāwalinga. Ia o mātou iai runga o le nei whonga I ele. Ia vi ia la o fio I mea sili ma mele leo e whaia mai sauni a mo I mātou. Whaaftai tele tamai lo la suafa Yesu Keriso o mātou ole mala auto I nei. Amene, amene. Ia, ia le atua. Mana ia o le tau I si o mātou ai nei Wellingtoni. Mana ia le tau. Mana ia le sulu mana ia o le la le nei aso. Ia mai se foi o le mafana fana ia o tono o se mato ai nei. Ia whaftaia I le tua. Whaftai I le tua wa le ata leo lona alofa. Ia taimi maluru ai. Ia taimi mafana fana ai. Ia whapena lava anga o le nei soifuanga. Ia e ala foi o tatu tapena pena. Ia o la lava le tulanga o le tau. Ia o mea lava o tapena ina I le tua mo tato. Ai o le a faisina tatou fa upu fa malosi le nei fiafi ia o le tatou manatu e fa autu ia se savali o le nei fiafi ia malie I mea o e maua malie fo ia uia I mea o maua malie o taloto I mea o e maua ia o malie fo I mea o maua ai la tatou savali vali atu sina matau tatou te va ia pole ase vaenga fo o mai isi savali mo I tātou. I le tātou tu swaitau lo mo mai le numera e luna ta sumatasi ia lona whai upu mua e o antu I whai upu iwa. Ia o lea o whaitawina. Whafunga mai ia whionga pa ia le tātou mutai. Ua moi le nuu ua leanga fo I le mea I whafonga o Iova. A wā ua whafonga ia Iova. Ona tupu ai lea o lona to saa. Ona moa I lea o le afi mai ia Iova ia te I lātou. Ua whao matia ai pito to ngala wapi. Ona tangi atu ai lea o le nuu ia Mose. Ua tatalo fo I Mose ia Iova. Ona pēa I lea o le afi. Ua whai ngofo ia le mea. O tapara au wana mua I le afi. Mai ia Iova ia te I lātou. Ua tuina nau lava le vao tangata ese sa ia te I lātou. Ua toe tangi fo I le whanau ngā Israelu. Malato whaiane. O ai ea e whawhanga ia te I tātou I manu.
Wa tātou manatu ia, na tātou sa loto ona ai kupito. O kukuma foi, ma meleni, ma liki, ma aniani, ma karika. Aona po nei, wa ole o tātou tino. Wa lea I lava se mea e wa ai. Wa na ole nei manai. Ole manai foi e pei ole fatu o koreano ia. Ma lona lanu e pei ole lanu ole petala. Na whewa ai le nuu ma whaaputu ai o na lātou olo ai lea I maolo. Pe tui I le tā noa o na lātou tunu ai lea I pani ma whaia I potoi. O lona na namu e pei o le na namu o le potoi. Ua palua male u. Ua totoifo I le sau I le tongala wapi I le pō o na totoa I lea o le manai. Whamanuia le tua le whaitawina o lana whiong pa ia tu mau ia te ia vi inga. Nei maso mai o I le whawau. O winga ia o le soifuanga. I te ofo ia whai mai tala to ina o le ele malia I vai. Ia po le sami fo I ele mangalo I le timunga. Le anga o winga masani lava ia o le natura o le soifuanga. Ele ngata ina tātou vaaya I mea fatino mai le natura. Ai o lo o fo I tutonu o langa ma le soifuanga a fatangata. La ngona lava ia o le le mawhai o na whamaria ina. Hallelujah. I ia le tua. Pe on whalonglongo I le tala I le neitu la fiafi. Ia o la ua uma o na tapena I le tua le manai e tau sami ma tau mamawhai le nuu o Israelu. Lona nuu. Ia o le mea utupu o manai le breakfast, manai le lunch, manai le tina. Ai se ai nga whawalua po, manai fo I la. Ia o whapena lava le soifuanga whai pea, I le aso ma le aso. Walua fo I atonu e, o I fo I mafua, ma I langona ma manatu fo I e whamasani e tanto. Miki elengi le aso ngafua, miki elengi le aso rua, kwa watu le aso rulu, o miti elengi. Ia lona winga whapea fo ia, wa leila wa fo ia miki elengi. Ele ngatala ya Israel. Wa ngona e tutupu. E whengo fia fo ila ona tātou mata ia I le atalea. Ona o mea wa masani I le soifuanga. E ui sa tupu ya Israel. Ai o mai lava ya te tātou. Ele nā tia e o ai ya te tātou tonu o tātou ainga. Ai so ole leisa. Leisa kai au, leisa le oudi, leisa le fiafi. E ko mumu fo. Ia langona. Wa pe se ba le va fo ia leisa. Papena umal mele na tupu ia Israel. Wa tausame I kali la kausua le manai. Ai wa to manatua I le taimi o whapolonga I tutonu o Aikupito. Tuta ua le manatu I le polonga sai ai. A ua manatu I le maona o le manava. A o iai lalo puleanga e whapolonga I le tino. Hallelujah. Peila e sili ai ona whapea whawhaingofia le whamatalanga. E sili a le polonga. A lai maona o le manava. A tonu e whapenasa o Israelu I le patato mata tu iai. Po le alava le ola polonga, po le alava le lea I o salutonga I le mea ola masoi fuai tono Aikupito. I o latou manatu, o la sa tele mea ai Aikupito. Le o latou misia, ke le ia o melengi o kukama o amisi mea o latou malaulau mai. Ke le mau mea ai sa latou kausami ai Aikupito. Ale fe mai, wale la vava ai manai. O la ngona o le loto, o la ngona o le tino e le mawhai o na whamaria ina. O nale o mai eli tātou matua a se toi lui tau ia te tātou. Tātou iai tonu o le nei o sose atunu o ro e lalai o ro e papa awai ia po. Lunga foi o le nei fonga ele a tātou iai le soifua ma le ola mai le ri. Se lui tau lea mo tātou. A se pisili foi mo oima. O malie lau loto I mea wa e maua. Hallelujah. Faila uia tala fatusanga I le taimi
A o whainga luenga i Samoa. Pea o toi matamata i le soifuanga le wa iai le nei vai taimi. Ua moe le lei lunga o le moenga, maua le lei palan keke, afuai, alunga le lei le alunga. Hallelujah. Ofu le lei gaso uma. Na toi avele o mavo fau e la ngā luenga na o whainga luenga i Samoa. E amata ngā luenga i whaan vaveo. O lona winga la te tau na o ta iai le taimi a mata ngā luenga e fua mai o Samoa a le isau tupe taxi ai e te savali po whiari ma bao me savali mai ai. O lo te no foi vai singano na foi vai taimi. Kai mi le o le kasi va 5 va lima va ongo va fiku. Na o whainga luenga i se tasi o fale o loa i Samoa. E iei whaila la utala e sili atu ia e fua oil o le tele o tai au a le sok passes. Se tupe pu e sa taxi. Ta le lua le vaveao o sa valvali mai vai singano o te anga i utai ma tō tua le meo lo iai le whale loa leo te whainga luenga. Ya, fika mai oe. E iei nisi tai au e timu, iei nisi tai au e langi le lei. Ya, o le pong sa ia e le whātustu salia e mawasi vaenga iei nei moli. Telefo yo vaenga o le awala e pong sa whasolo atoa. Ona iei leo le manatu ia te mātou o le whainga luenga. E siri ia le mātou o mātou te momoe i li whalata lata le meo lo mātou ngā lue. O le la ala na whaila utala wa toi ave alo mafo fau ele tua o ame o mau le teimi nei ia malie ai lo roto. Ona auto e vava aila i le teimi le pe ona whaila o whamatalanga lea. Ia mātou te oe momoe whalata lata i le mea e iei whawhainga luenga. Su e ia lau whaspepa. Fofola i lalo la au, se la au e la talata i whalele mātou te ngā lue ai. Po ruma fo i whale o loa. Mau te fola i uma mātou nei o le au, ma neisi o au solo mātou ngā lue whatas. Ia fofola al whaspepa o tangata la tau, pauale mea ia o mau o sida mea moe ai, e tali e li taimi e o i whainga luenga. Mata lea i le ata lea. Toi tu watu o tātou mawhau i le taimi o ngā lulue o tātou wola ma soifua i Samoa i o tātou wainga. Tu ua mai lea o ngā tai ao, ngā fia i lea wauri, ngā fia uma ngā kari o sua, fia uma le mea ai, whalonga atu ia. O iutare, whai mai popo. Mai popo ia, ka penga lesi popo a wafo i le fua i le whai ungar vai asu. Uma mai le nā, o mai whai isu whiau, whai saka, o hadi bepe, whai chita pena ngā whanua. Le teo langa sa iai tātou e leo seo langa, ato nula lava iai lava sa moa le teo soifuanga lea. Ai fatu sa tusa o le waave se mai tātou i lea tua, mai sa moa o le mea sa tātou polonga ai, ma tātou whapeane, ile ngangana lea sa iai Israel. O le lava fo iai miki kai au miki da o le ulu amal miti sa kausi e kako. Hallelujah. Ale utato o mai nei pe e so lo le ngol vai moa male. Foi mai si ai so foi ngai moa. Hallelujah. Ore ave ese mai o tato mai le soifuanga le fina ngalo le tua. Ina ia sei fa madie oe ma fa manuia ia te oe tu sa mau ngā wenga ma se foi o fesuia inga ma le ftuna inga ele tua awala e o ai tatou i lana plan na faia ele tua mo tatou o lana al mela le o tupu ya Israel u tatou tala e pera mata tu iai mo feto mo mui le no fa mai wale la va fo ai mangai le kai ao manai lo uli o le la va ai manai. Hallelujah. Me wa fe eka ko ai ni mangfas. O fe eko mo inka ko wi ale kele me ai sa yai oi. Sa yai oi ai ko pito. Ai o yai na ma ona manava langa sa ona i lalo me ta o le langa polonga.
No winga na wale ai se mana ia o le o langa polonga o pe o se o langa ua masani ai. Ua pe o se mea noa le wha polonga le ola i o langa polonga. Ia e pawal mea o le asa ma onan manapa. Hallelujah. At sa valinga le o lo nau le tua e ta pena e le tua. O lo ua iai le plan ma le fofanga le tua o umona ta pena. I le tangata e sawe anu e ina ia o i manuia o umona ta pena i le tua. Hallelujah. Ia o le me sili na ilo le iai o le manai. O le me sili atu na ilo le iai o se me fa malia ina i manava. I le fia ai, ma le fia ini. O mai no mane nuu fita ngisi ya mose. Ya me nga mai e matou ngei o ngā vao o mako fia ai e wapegei. Ia sto ina la le nei wa mo mose pe ya na mori mau tus pa ia. Mele na le na fili le tua to ina nei o stanganta yanga malu. Mo nga o le lau mai o upu ma fa matalanga ya mose. Alu lo mo mose ave le tua. Mo moli le tua no mana onga. Te lo ele isi vaenga. Vaenga mua e mata ia i le fai upu mua nga ia tu fai upu e tolu. Le na mui ele nuu. Mai ele tua le afi o susunu ele tonga la wapi. Tatou fai tete ia tatou mui langa lai fa fonga le tua. Fai tete ia tatou mui nga. Langa lai fa fonga mai le tua. Ia walaki o le toyo ia mose to fai ai le afi le o mua to tonga la wapi o meo lo tua iai. Le tonga la o pinga Israel. Le tatalo i mose i le tua o to pe i le afi. Uma foi le o mui i le ai o ni me ai. Mo misia me ai sa ola i tono e kupito. To mai fo to mui ia mose. Yo el chavali na au mai na i no o faitau mo sa i litus. Hallelujah le yaso. Awe ke alwe avelo fa fita u li tangata. O ani fa fita u li o e si lo fia o fea ngai ma o el tau singa o lo wainga. Na se lui tau al tatou savani alwe ave le tua. Ave le tua al fa fita u li le na. Hallelujah. Ai awe te vel tangata. E fai mai e peteru mo peteru e lima rope fitu tu ina atu ia te ia me uma tau te pole ai. A wao lo manatu mai le tua. Lo manatu mai o ia. Hallelujah. Fa madia ina oe ni mea wa e maua. E oe te so ona nau, o te so ona mata pea i le oa lalolangi o mea i le lea le matangi. O tatou te nau i le ano noa i o mea i tele fia i oma o. O le asina lu tanga wa i o talima, wa i o ao mai maulima. Tatou whaia lea mo tatou o mea o fo ina i le tua mo tatou. Dai la patai mai e tusi a whaila unga. Whāro na whai upe ono sili o na le leia se lu tanga e tasi, ma le file mu. I lu tanga e lua maleti ngā. Alo ave i le tua le mel naiti ngā ilo fina ngano. A whai wa e si le fia wa le lava me yo ao. O le lava me yo lima e a vanga lima ai tu langa o tatou tofi ma tiute. A whai wa e si le fia wa o iloa e le o lava me o ta pena i le tua mo ta ua. Tala noa i le tua. Tala noa i le tua aua e te velo whawhita uli se stangata. Nga e watu lau whawhita uli le stangata pa wali tali le stangata e whaiantu ia te oe. Ia la e sau fwoi mau whawhika uli. O lea fwoi e whau ngei, o lea fwoi e whau o whawhika uli. E anu tātou oe ave i le tua. Ia ona au mai le tua o le tali le leie malia e o tātou loto. Le mele le na whai e mose. Fe ko mui mele ngu ya mose, fe mai do mose alo le mose alo fai le tua.
E te foi le bali o le. Ai le finger complain na mose. Kau sa o ai le tuat complain na mose. Le tua na ufa na wa e nei nu o fa ki nga ma ye ya cha. A sel me wa o ma ye ngi ya venga ma mafai. Ale nu le nei lunga ya cha. Te le no fa ya cha. E vai yo. O pu e fai e listangata i listangata a wale fai e mose i listangata. A walua mose ave i le tua. Ave sawa i le tua le mea lo e popole ai, se mea lo e mafatia ai. Mai tala mose i le tua. A fai a olea, ya e sidi ia no what's. Na vai yo e i fefe mose e tala no i le tua. O pu e li lia le tangata e tala no ai, a wale e mawhai o na fefe le tangata e au na ma tangata whato tua. Ma le tangata ua matua i trusty lo na mafau fau le la maftanga va vala lata ma le tua. Na wa le me fo le ai le lata lata o le maftanga ma le tua. A fai e yei ni fa fita uli ai o lo yei ni fa le tonu o fai si mau ese mai le tua. Ia wa amata fo ila na fefe vala au i le tua. Ia le li. Na fe mai le Filipe fa fo pe ono. Mai one popole o tou i sumetas. Ia fai no atu o tou manao i meo malava i le tua. I le tatalo male whatonga, male whafta. Ia iei nei siata mātango fia na uvai iei le tali le tua ia mos. Vai atu ia le tua ia mose, vai atu le tano le a mose i le tua. A fe mai tali le tua. Poto mai ia tea o tangata e to fitu ngo fulu o to ina o Israelu. O e ua e ilo lava o to ina to o le nuu. Hallelujah. Malato fai pule. Ia e au mai fo ia te ila tau le fale fitafa. O le whapot potonga. Ina ia la tau tutu ai whatasi ma oe. Ona o wan wifo i lea ta te tautala ma oe. I lea mea. O te avea fo inisi. O le nganga o loo ia te oe. Ma outu ina atu ia te ila tau. Ona la tau ave i lea whatasi ma oe le venga. O le no. Ina ia e lea avea to tasi. Selman na ia le mea. Wai yo ya ave alo mana onga i le tua e. Manino le leile au mainga i le tua o le wildlife source wani ai le tua i tato whale tonu mwhawhitang. Nanga naru sao a mose ave i le tua. Tau sao a mose i le tua ma mawhana wa venga le meo. Pa pesa u wha ngau nge ngu ua e au mai ai le nei a venga mawha i a tau. Whafsa nga i mau i le aso ma le aso. Me le tuale to tofi ndangata se ndo ina se tofitu ngafulu. O mai se yo vai lua mai le nganga na ia te oe. Le nganga le nganga le lo tutele. Le nganga le fatu tua, le nganga le fa malosi. Hallelujah. Le nganga ole ngawai i le tua. O mai tangata se tofitu ngafulu. To ina mfai pula le nu. Se yo vai lua hantu ia te ila tau. Le nganga na ia te oe. Hallelujah. Faya e mose. Mata ngo fie ia o le fo I fai tau I sa uia tala na uia sa ili male mata ia ili nei o uli. Se mata ngo fie o singa luenga. Ai ngā lue fatasi a nganga o tangata. Se mata ngo fie o se ainga. Ai ngā lue fatasi a nganga o tangata. Se le mata ngo fie o se whapotonga. Ai eini tangata a nganga fatasi le mea lo fai. Hallelujah. Ia leli. Waenga ia na o mata ia ina lui ta wai o langona mo mafufaunga le nei asu. Malia o ta loto I mea o fo ina ele atua mo I taua. Hallelujah. Familia ina oe, familia ina o I mea o fai ele atua.
ave ile tua mea lo e mafutia ai. E wole vele tangata. Hallelujah. Matango fie fo iyo le taimina. Mai wo perfetane ila to wo umor fa pa ina e mose. Hallelujah. Ave mai e perfetane i Malaysia wori ila e tono tongala wapile o mai i tono fala potonga. Ai li poti atu ya mose mai mose ole nganga na le na yai. Ya fa pa ina uma le no ya ngona uma le no le nganga ole tua ngala due fatasi ai. Ai la oi le tali le la o tali mai le tua ya mose le o yai le o ia manai tama manai to ina ono fai pule le no le wa tau ave fatas o ngal lue fatasi o tau fai so tuli fatasi tau ave ia le fa fita un le no. Hallelujah. Le o yai ila to o ngal lue fatasi mo mose. E vai la oi le tali le tua le fa fita un o Israel. Hallelujah. Man tua o le fa fita un o Israel o le va fa fo yai manai. Me o feo ye ka ko wi ma ka ko ma fasing tanto ai o il mentato feo lai i tono ai kupito. O mai lo lea. O ai se na te au mai ya te mato manu ya inafa pa ya ina o tou au wa e ata yao ona o tou inafa pa ya ina o tou au wa e ata yao ona o tou ai ai lea o manu au wa o tou fetangisi fofonga yova o lo fa pe mai. O ai se na te au mai ya te matou o manu matou te ai. A wasa le lei matou ino i kupito. O lea, e watu ai e Yehova o manu ya te utou. Tou te ai ai, ia whalongo rā mwhafonga i le. Bele la tupu, le na fia tau sabi ne Israelu i manu, ai whafonga. Wai mai, o manu ia la watu tou te ai ai. Mai a. Elena o le tasi, Elena o le aso e tasi tou te ai ai. Po aso e lua, po aso e lima, po aso e sefulu, po le lua sefulu o po. Ai se ia antoa le masina, se ia aluifo ia i o auto wisu, ma avea ma mea ino sia e auto, a wa auto ino ia iova, o lo ia te auto, wa auto fetangisi fo i ona luma, o lo fape mai, se a fo i le mea na matu o mai ai kupito. Ya, lele, ma kuai funi lo la le tua la uma ye me ai de ka banga oi pe mai ele nga se po kasi da va tu ele me ai ele nga se dua ele nga se ko po nyaso e ai masinga ko si ko ai si sa ko wis ko ke ingo ile ma to fa pe ane ya se o ko lo ai le mena to te manda oi hallelujah iloi e uia o lea na tali le tua i tūlanga au mai mea ia e tau na to e talia ai le mui o Israel. Tatu mata atu iai na au mai le nganga o le tota mai o le tua. Hallelujah. O tatu te fosia le tua i mea tatu te mana ai. Ya au mai le tua i lona loto malie malona fina ngano. Mele lei o na o ina i tatou. A tātou te talo a tātou wala watu i le tua i mea tātou te mana o ai, on tātou whapea tu le pea tu sai male fina ngalo le tua. Anga le so na au mai le tua ni mea le tala whea ngai malau so i fua, malau ola. A whaia o ani oa o ani o loa o iau au. O ani mea o iau lima. Pa wana o mea o fina ngalo le tua e whetau i le lei mo oe malau a inga. Whetau i maa u malau a inga. A tātou nau i le ole nei lalolangi. O nā ea whai nā i tātou.
Hallelujah. Ele lei manuia mai le tua. Lo au mai ile fina ngalo malia o le tua. Hallelujah. Ana ye ile mena fa ina ile no. Lewa na look forward say va ai ile no o lo ya ro ta fe so asusu malmeli. Ya ala mentu. Ya. Ya wa nga uma ye ilunga to le duas futa usanga nga ilunga. Iwanga nana ya una na filfilia ile tua. Pe Yosua yapo mai si na lato. Wa yo tangata na ausia le nu na folfoloi. Faina manuia. Fai wa fosi ta ua manuia mai le tua. Ile fina ngalo le tua. Ya tonu ai te manuia ai tate manuia foi. Ai le umi. Hallelujah. Ya o sa ngani ai a mole mai di savali ole mana yo mana vo ngal wenga le ne fiafi. Tanto mani lia i mea o tanto maua. Mai di pese vole le sulveta. Si lia si mea manu. Au yai le file mu nai lole fia o afe mafe o me utama ua. Ya mai alo yai le tinga. Hallelujah. Ia le tua. Se lui tau amo oe mau. Te le yo le lui tau o le nei sa vali mo au le nei fiafi. Te le taime pupu ai ma vo fau e ko fia mo wale a, ko fia mo wale a. Fia mo wale a. Ya mai le tua to va ia i mena i tono lo fale. Na o mai oe mai lungo le fa pepa na e mo ai. Ma tu oe lungo le mo nga. Ma fa fana oe ta oto. Na e savali fia i tu la te la ai mai lau ngā luenga. Le ua watu ia te oe fia ta vale na oe lo fale. Ai, fa fea sau sila i te tono o tata waina. E leo whamari e ina lava i ta ua i mea ua whanga le leia i le tua mo ta ua. Sa e whelo lua i solo umalea fale alu nofo i lesi a inga, nofo i fale o lesi a inga i Samoa. Tau su e se mea te nofo ai. Ua ta pena i le tua le fale le lei wa e malu ai. Wa o malu ai. E leo malia la malo loto vai o ngai ben ha wa yo lima. Hallelujah. Ta e polonga solo. Te le lotu le sa. Pala solo lava sa ye le sa i tono ngā luenga. Ale wa e pelau ele le ile sa i le whaarutanga le tua. E wa e fusiua le le vai o ngai le sa. Ta o ngalo ya te oe lo ofu pala sa ofu ngā luenga le sa. Te le alu se lotu ona i le yei tu whaarutanga ya te oe. Ale wa mai oe mai le mea sa e pala ai. Fa ofu ya te oe ofu le. Ele malia lo fina ngalo ele malia lo loto va yo ngai me wo fa ya te oe. That's lu tau le sa vali mo oe ma o le ne fiafi. Hallelujah. Sa tau fa soa me ai. Le me sa e nofo ai sa moa. No lan mele utupu. O faula mai me ai. Ele o malia lo loto. Hallelujah. Jehova meltu se peru lo nta po suma tolu fa po lima. Yau noa o tau a mio male mata pepea ya ngata ya o tau manao. I mea wa yate o tau. A wawo feta lai mai o ia. O te le tu ua lava oe. O te le tu ula fua i lama yate oe. E mai mo moti mo tau e ono lana mwhai upu e ono male fitu. A o lea mio atua male loto mali e. O le o loa tene lama lea.
Hallelujah. Praise the Lord. Heu po suma le fitu o wata tu tele au mai lava se me tas. Ile la lolangi. Fa mai po suma le valu. A fai o maua I tatou mea e ai ma mea ofu ai I ngata ai o tatou manao. Sfuma le iva. A o e manana o I le fia mau oa e maua I la tou I fao so songa male mai lei male tu I nau. E valea ai male anga ai. O mea ia e ngoto ai le tangata I le whanonga male malaya. Melta la faila unga le tau pe far fa pe ono. E sili ao na leio silutanga. E tasi male filemu. I lutanga e lua wa e maua male tinga. Tau I le tua no fa fitauli. Wa te sulu li tangata. E mel Filipi e falan fa pe ono. Aua nei po pole o tou I se mea tasi. Aia failo hatu o to manao I mea uma. I le tua. Ni te talo male whatonga, male whaafetai. Samoa, lo watunu ule neitu la fiafi. E o mawale ama noa e whaafonga mai el tato por kalame. Hallelujah. Na se toe tau whangu ma se toe wha manatu el tato por kalame. Le manai e le manawa o ngā ruenga. Man lie o tato loto I le fo I le tua I o tato lima. Na se mea o maua e tania I le sua. Na se mea o maua e te whaitau langa I le tua. Ia whaia mea uma I malia o lo loto. Ia e malia I mea o fo ina I le tua ia te oe mao. E ota te nau I le afe mafe. E o lo maua mai maleti ngā. E se whamanu ia ina o lo uia mafo fau. Ina wau whaitau le tusi. Sa whainga tā o na maua se sa vadi le nei asu. Walo ta oto lo moenga o malo lo ma whaisina moe. E mana tunatu ai le atua po le asa sa vadi le asa whiau mo nei asu. E mo mai lo le mele le mafo fau. O e malia I mea o whaia le atua ia toi. Mo e malia le tau singa le atua. O e malia I whamani anga na o whaia le atua ia toi. E tinga na whamanuia le atua. A o iai pe ia te ta ua le loto wha Israelu. E mui mui ia. E loto wha Israelu e le whamani ina. E tano whai I fina ngalo le atua. E mai wa angi mai le savidi. Wa lau mai ei le mea ka o le la o le telo le ia. Hallelujah. Wa na o le baba ai le telo le ia o maua. Hallelujah. Mai ona angi mai ei leo le matangi. Mai a Yova. Ma au mai ei fo isandu. Mai le sami ua tumu ai I le tongala wapi. E tusa ma le savali. Ma le savali ngā o le aso e tasi. I le I tu ma le savali ngā o le aso e tasi I le I tu. Ua pa u mai ia. Ua pa u mai ia. Ua si o ina ai. Lava le tongala wapi. E lua ku pita fo I lunga o le fongai le ele. Hallelujah. Ia le tua. Ia le whamani ina oe o anime oi fo ina le tua yo ao. O anime o au mai le tua yo lima Samoa. Ia me ia tante avanga lima e tausia yo ta inga. Tato whapea ni tamavi ia oe le tua. O mea sili ma mele lei o e whaia moa. Ia whamanu ina le suafa o le tua whaftai. I mea o ta maua. Ia whamani ina I ta ua. I mea o foa ina le tua yo ao maulima. E tausia yo ta inga. O le upulea ma savali o le neitu la.
tātou porkalame le mana i o le manawa ngarwenga ia whamanuia le tua fuanga fo i o le nei fiafi nisi o ngā lue ma nisi fo i o wa manawa ngarwenga ia anga le leile tua marutia utou marutia fo i mātou i o na ao anga le lei ia le tātou whai tano whaftai tamā whaftai tele lawa i lau upu e tue whamanatu ia te i mātou le māta lasi o loa lofa o lo e tausi whata mai mātou i le aso ma le aso whaftai lau foa tai mea sili ma mea lele e whaia mo i mātou whamangalo fo i so mātou loto le whamaria ina tamā tele lava tai mi mātou te nau nau ai ma le ngalo ia te i mātou ia o mātou so ona whaia mea e le tusa ma lau fina ngalo ai vi ia oe i lau savali ma le upu e momoli mo i mātou le nei tula fia whamanuia le tua i lunga le Global Kingdom TV channel mana o nanga whaso solo manuia le whatonu e me se fo i lato umolo o wai mai e whasoa i lau o fionga pa ia iai le whau unga lau fio i lato whafonga mai nea fiafi whamanuia atu ia te i lato ia vi ia oe tama nei maso umae o le whavau lau ona o swafa Yesu Keriso. Amene. Amene. Ia, whaftai mo le tātou. Po karame nea fiafi. Ia le tua le whafonga mai foi. I lau sunga i le whawhengainga nanai. Ia me se foi ia le. Ia whatua foi ia ropeta. Pele masina. Ia. O ila vanisi ele o mau atu. Ia. Tātou po karame nea fiafi. Ia. So tōrua foi ia tusi lai whafonga mai o le whawhenga benga. Ia te tonga ele o te umia tā mafuta nea fiafi. Ia wawe mai po le ase manai o nea fiafi. Ia whamanuia le tua. Ia mo tātou umai swafo Yesu. Se fua, ia manuia.